В бесконечной гонке за прибылью Blackwood переступила черту, начав ставить эксперименты над людьми. Наша задача — любой ценой прекратить это безумие и вернуть свободу. Эпик, алло, алло, алло. Мы получаем информацию со спутника о многочисленных отрядах врагов в вашем секторе. Уничтожьте столько врагов, сколько сможете. Ниже деревья, да. Тхо лечить веш хьалагӀаттийча, лечить ца во цхьа, кийга мах ца туху везан Дела. Да, давай, лали, а, он надо, Со хьалагӀатта кхиа вела вац. Постой на месте, я подлатаю тебя. Яргенте дӀадоьдуш боху, хьамсу волу. Москва кӀентий боху, хьан дастуш. ДӀадоьдуш боху, йоккхуш. Ша дерг дитий драйвер хьовсуш. А, чӀогӀа ту Расулин чу детташ. Нет, драйвер хьаллат юкъас. Соцалчин долма да целом. Подожди, я тебя вылечу. ДӀавала. Драго дӀавала, цхьа лучник ву, дӀа ма тетта дукха. Аса дӀа ца ваьхча, со йохйийр ма ю. Дуа кой ла. ХӀара Драго аьлларг. Драго аьлларг. Катиев Артик ву шуна тӀемало. Игроки воскрешены. Ибрагимов Кати ву. Ву моьтту. Шах аьлларг Шахаев Ӏелман ву. ТӀаккха мичахь вара? Шайчу валийта иза кхоьх. Дауд аьлларг Катаев Аслан ву шуна. Держись, боец, всё будет хорошо. Ора уллера вуьй бохуш, и вий, йо, со вий. Хошкалдера бежан дош. Постой на месте, я подлатаю тебя. ХӀара кӀентий мостагӀий юхатоха дона арабевлла. ХӀара Китай дона Ӏалашъеш, улица шума зачисткаш еш йолчохь. Ва дела вала, инна. Има, вадла, кати, вадла. Меца волуш ву. Постой на месте, я подлатаю тебя. Да, да, да. Иштта хила везаш ву. Вовшах цхьа оперативно болх ца дича чохь. Цара йохйо баьлла. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Сабар де, лога снайпер ву. Валла, вада ма ца вицу, тӀехьа дӀавет. Охча тиш еш ю сан. Лучше вон хьажа. Постой на месте, я подлатаю тебя. Хьалочу лечна. ДӀавелли. Ты в надёжных руках. Со тӀаьхьа веш лаьцна луш вара сайн нахала. ТӀаьхьа дӀавели. Стрелок нейтрализован. Вперёд! Аслани, хьажа а вел, дац дӀаваьккхира цо со. Лелаш вара со. Не двигайся, я помогу тебе. Ждите дальнейших инструкций. Да, ага. Да, да. Так, со сразу сайн метте дӀавоьдуш. Вот это дӀавоьдуш ву цунца. Держись, я помогу тебе. Его дӀа йоккхуш. Шен гранатомет валли. Ас дӀа йоккхуш. Аха, да, лохта было. В распоряжении врага находится боевая машина. Я говорю, ах, ты вот так, да? Для борьбы с ней вам пригодятся гранатомёты. Пробейте броню Грома и уничтожьте его источник питания. Ас гранатомет вара. Сияя. Ладно, ты снайпер гуш вара. Гуш вара суна, суна тӀе верзина Ӏаш ву. Айман, хьавадла. Хьавала, Айман. Вала да, снайперш дӀадахийта. Да, ма вара, Расул, гуш вара. Давал, и ма кхосса YouTube чу. Цхьа кегий бераш буьйлу.